मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरहबा arkadaşlar। Assalamu alaikum मेरे हम वतन दोस्तों। Nasılsınız bugün sizler? İyi misiniz? Umarım ki iyi olacaksınız। कैसे हैं दोस्तों आजकल आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ आप लोगों की दुआओं से। Şimdi bizim bugünkü videomuzu başlamadan önce eğer şimdiye kadar benim kanalıma abone olmadıysanız şimdi gidin benim kanalıma abone butonuna basın, yanındaki zili de basın ve benim videoları beğenin, ailenizle ve arkadaşlarınızla da paylaşın। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोग मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ की बेल आइकन के बटन को दबाएं और अपनी मेरे वीडियोस को फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें। Ve şimdi bugün biz sizin için çok özel tarif getirdik. Biliyorsunuz sizler bizim arkadaşlar çok ısrar ediyordu bana onun için. आज आप लोगों के लिए बहुत स्पेशल रेसिपी लाई हूँ। आप लोगों के ने बहुत सब्सक्राइबर्स ने मुझे मैसेज कमेंट करके कहा था कि लाएं, तो आज मैं आप लोगों के इतने इसरार पे बना रही हूँ प्रिंसेस डॉल केक। Şimdi bugün ben sizlerin bu kadar isteğine de ben yapıyorum prenses pasta. Prenses pastasını yapacağım bugün. Şimdi yapıma geçelim. अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले इसकी क्रीम बना लेंगे। क्रीम मैं बना रही हूँ पाउडर क्रीम से। मैंने ये इस तरह का पैकेट ले लिया है पाउडर का। Şimdi biz önce kremasını yapacağız. Onun için biz pudra kreması aldık. Krem şanti. Onunla yapıyoruz kremasını. Böyle krem şanti var. ये जो दो पैकेट है ये 150 ग्राम के हैं, ठीक है। Bu iki paketler 150 gramındır. ये दो पैकेट्स के लिए मैंने ये 200 मिलीलीटर जो है दूध ले लिया है। Buraya biz iki paketler için 200 mililitre süt aldık. और पैकेट्स भी मैंने आधा घंटा पहले फ्रीज़र में रख दिए थे। ये भी दूध को भी अच्छी तरह ठंडा कर लिया आधा घंटा पहले रख के। Biz bu iki paketleri ve bu sütü de yarım saat önce biz buzdolabına koyarak bunları soğuttuk. और ये जो बर्तन है और इसकी ये जो है मिक्सर्स की, इसको भी मैंने आधा घंटा पहले फ्रीज़र में रख के ठंडा कर लिया। ve bu ikinizi de yarım saat önce biz buzdolabına koyarak soğuturduk. अब हम बनाना शुरू करते हैं। Şimdi yapıyoruz. Buraya paketler ekliyoruz ikiniz de. पैकेट खाली करेंगे। अच्छा, मैं यहाँ पे डबल क्वांटिटी में क्रीम बना रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे 4 पैकेट्स यूज़ करूँगी। Burada biz bunu iki kat yapıyoruz. Onun için biz 4 paketler kullanıyoruz. और 2 kat krema. उस हिसाब से फिर 400 ml जो है दूध डालेंगे Ve onun hesabıyla da 400 mililitre biz süt kullanacağız. लेकिन दूध आपने जो है ना वो थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। Ve sütü de siz azıcık yaparak ekliyorsunuz. Böyle birlikte eklemiyorsunuz. और पहले इसको ये मैंने थोड़ा सा डाल लिया। पहले इसको जो है ना वो हल्की स्पीड पे रख के चलाएंगे। Biz birazcık ekledik. Şimdi önce bunu çok az bir hızla bunu karıştıracağız. Az hızla bunu karıştıracağız. ये देखिए ये अच्छी तरह मिक्स हो गया। अब इसमें हम जो है और डालेंगे दूध। Şimdi bu iyice karıştı. Şimdi bunun içinde biz biraz süt daha ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırdığında ekliyoruz. Böyle kapatarak eklemeyeceğiz. Çünkü öyle biriyle yardım da isteyebilirsiniz ama kendi de ekleyebilirsiniz. अच्छा, और इसमें चीनी और कोई एसेंस वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें ऑलरेडी चीनी जो है ना वो होती है। Ve burada bunun içinde şeker ya da şekerli vanilin falan eklemeyin. Çünkü bunun içinde şekerler oluyor. चलो अब हम ये बाकी का भी दूध डालेंगे। Başka da süt de ekliyoruz. अब 2 से 3 मिनट इसको हल्की स्पीड पे करके तो अब इसकी स्पीड फुल कर लेंगे। Şimdi 2'den 3 dakika bunu
yüksek alçakta karıştırdık. Şimdi bunu yüksekte karıştıracağız. और तेज स्पीड पे हम सिर्फ 5 से 7 मिनट तक जो है ना इसको करेंगे तो क्रीम तैयार हो जाएगी. Ve yüksek hızlarda biz sadece 5'ten 6 dakika bunu karıştıracağız, sonra bu olacak. ये हमने 5 मिनट तक बीट किया तो ये देखें हमारी कितनी ज़बरदस्त सी क्रीम बन गई. ये देखें. Bakın biz bunu 5 dakika karıştırdık ve bakın ne kadar da güzel bir krema oldu. Bakın düşmüyor. Yani oldu. Bunun anlamıdır oldu. अब ये तैयार है हमारी क्रीम. अब चूँकि इधर गर्मी है थोड़ी सी तो हम इसको थोड़ी 10 मिनट जो है ना इसको फ्रिज में रख देंगे. उसके बाद फिर हम इसको इस्तेमाल करते हैं. Burada biraz sıcaktır, onun için biz bunu sadece 10 dakika buzdolabına koyacağız, sonra bunu kullanmaya başlayacağız. सबसे पहले ये हमने स्पंज बना लिए थे. स्पंज की रेसिपी नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने दी हुई है, आप देख लीजिएगा. Ve önce biz buraya bu pastaları yapmıştık, sade pastaları. Onun tarifi biz aşağıda verdik, oradan bakınız. ये हमने इधर पाइनएप्पल जूस ले लिया. आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, दूध जूस, शुगर सिरप. Buraya biz ananas içecek aldık, onu kullanıyoruz. Siz buraya süt ya da herhangi bir sıvı alabilirsiniz içecek. Onu buraya üzerine saçacağız. चलें अब हम इसके ऊपर लगाते हैं सिरप जूस. Biz bunu üzerine saçıyoruz. क्योंकि मैं इसमें पाइनएप्पल नहीं यूज़ कर रही तो ये पाइनएप्पल जूस से इसका बहुत प्यारा फ्लेवर आएगा. Buraya biz ananas kullanmıyoruz da ondan bu ananas içecekten çok güzel bunun lezzet olacak. Onun için bunu kullanıyoruz. ये हम डोल केक बनाने के लिए इस तरह के हमने 3 स्पंजेस लिए हैं. Biz bu prenses pastayı yapmak için bunun gibi 3 pasta aldık, sade pasta. ये हो गया. Şimdi bu oldu. अब हम क्रीम लगाएंगे इस पे. Şimdi bunun üzerine biz bizim kremamızı ekliyoruz. बहुत ही हार्ड क्रीम है, वो मेरे से उतर भी नहीं रही है. देखें Çok sert oldu bizim kremamız maşallah. Onun için bu çıkmıyor bizden. Şimdi bunun çok şişman bir kat burada oluşturacağız. इसकी एक तह सी बना के अब इसके ऊपर हम सेकंड जो है ना अपना वो स्पंज रखते हैं. Bunun bir katını yaparak bunun üzerine bizim ikincini koyuyoruz, ikinci pastanı. अब हम इसमें पहले जो है ना ये डोल. Şimdi önce bunun içinde bizim prensesimizi içine böyle डोल के ऊपर हमने नीचे से में प्लास्टिक रैप कर लिया. Ve biz prensesin aşağıdaki kısmında, yani ayakların kısmında bir plastikle kapladık onu. Öyle bunu aşağıya kadar savuracağız içinde. अब हम जो है ना इसको Şimdi bunun काट लेंगे. şimdi bunu keseceğiz ve bunun elbiselerine yapacağız. फ्रॉक की शक्ल का काट लेंगे.
बहुत ही आसान है प्रिंसेस केक घर में बनाना। सिर्फ ये है कि थोड़े से सादे तरीके से हम आपको बता रहे हैं, आप आसानी से घर में बना सकेंगे। Bu prenses pastayı evde yapmak kolaydır, yani görünüyor zor görünüyor ama biz kolay bir prenses pasta yapmayı öğretiyoruz. Onun için evde çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Ve hiç de dışarıda gitmene gerek yok ya da dışarıdan pasta almana gerek yok. Evde her şeyi yapabilirsiniz. ये हमने अब इसको काट लिया। अब हम ये इसके ऊपर जो लेफ्ट ओवर थोड़ा सा केक है वो थोड़ा सा फ्रॉक की शेप में लगा देंगे। Burada biz pastaların katlarını yaptık. Şimdi buraya bizim kaldığımız yerde bir krema ekleyerek bizim kaldığımız pastaya buraya koyacağız üzerine. हर तह में आपने उसी तरह जूस लगा के क्रीम lगा के और उसकी तह बनानी है। Her katsız önce içeceğini seçiyorsunuz, sonra da kendi kremanı, sonra kendi ikinci katına geçiyorsunuz. Öyle her kat yapacaksınız. Şimdi bizim kaldığımız pastayı buraya yapacağız. अब हम इसको जो है ना आउटर लेयर बना लेंगे इसका सारी क्रीम शीम लगा लेंगे। Şimdi biz bunun dış kısmının kremasını seçeceğiz, dış kısmında beyaz krema. जी ये देखें, अब हमने इसके ऊपर क्रीम लगा लिया। ये देखें, ये मैंने कोई एक कार्ड ले लिया है, उसके साथ जो है ना मैं इसको इक्वल करती है, बस मुझे बहुत ज़्यादा। Ve buraya biz bunun üzerindeki katı yaptık kremanın ve buraya biz sadece eski bir kart aldık ve onunla bunu yaptık. Ama eski, yeni değil. हाँ, तो इसको जो है ना हम अब तकरीबन आधे घंटे के लिए दोबारा से फ्रिज में रख देंगे केक को, ताकि ये जो इसकी क्रीम है ये इसके ऊपर फिक्स हो जाए, ठहर जाए ज़रा। Ve şimdi biz bunu yarım saat için yeniden buzdolabına koyacağız bizim pastanı. Çünkü bunun üzerindeki krema sıcaklıktan düşüyor ya, onun için ki o düşmesin. जी ये तो जो क्रीम हमारी बच गई थी उसके हमने 3 हिस्से कर लिए हैं, तो अब हम इसमें कलर मिक्स करेंगे। Şimdi bizim kaldığımız kremanın biz 3 parça ayırdık. Ona eşit parça ayırdık. Şimdi bunu 3 renkle süsleyeceğiz. 3 renk ekleyeceğiz. Birinde biri, ikinciye de ikinci. Şimdi önce biz turuncu ekleyeceğiz. पहले हम ऑरेंज कलर थोड़ा सा मिक्स करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डाल के तो इसको मिक्स कर लेंगे। Biraz ekleyerek bunu karıştıracağız. हाँ जी, तो ये मैंने 3 कलर थे मेरे पास। एक ये मैंने पिंक कलर की क्रीम, एक मैंने ब्लू कलर की क्रीम और एक मैंने ऑरेंज कलर की क्रीम तैयार कर ली है। अब हम इसको
पाइपिंग बैग में भरेंगे। मेरे पास ये है पाइपिंग बैग और मैं जो नोजल्स यूज़ कर रही हूँ वो Şimdi arkadaşlar biz burada uç kremasını yaptık. Buraya bir turuncudur ve bir mavi ve bir de benim en hoşlandığım renk pembedir. Ve bu uçunuz da çok güzel görünüyor. Şimdi bunları biz neyle biz onu yapacağız pastaya, onun içinde bunu ekliyoruz. Bende bu var, bununla ekleyeceğim. और इस पे हमने नोजल लिया है, ये स्टार नोजल है, ठीक है, थोड़ा मोटे वाला। Biz burada bir yıldız, bakın böyle yıldız şeklinde biri aldık. Evet böyle. Bu biraz şişmandır, büyüktür çünkü biz büyük çiçekler yapacağız. Onun için büyük aldık. और एक मेरे पास ये नोजल है, ये बारीक स्टार वाला नोजल है। Ve bu da küçük ve ince yıldızlıdır. आज हम यही दो नोजल यूज कर रहे हैं। अब हम क्रीम अपने इसमें डाल। Şimdi bugün biz bu ikinizi kullanacağız ve şimdi biz bizim kremimizi içine ekliyoruz. ये देखें, ये हमने क्रीम लगा के आधा घंटा इसको रख दिया था। Buraya biz bunun üzerine kremini sıçrayarak bunu yarım saat için buzdolabına koyduk ve şimdi de çıkardık. Şimdi bunun içinde çiçekler yapıyoruz. हाँ जी, अब हम इस पे जो अपनी डिजाइनिंग है वो करेंगे। ये देखें, ये हमने ऑरेंज क्रीम भर लिया इसमें। Buraya biz turuncuyu bunun içinde ekledik. Şimdi biz çiçekleri yapmaya geçiyoruz. Bakın bizim çiçekler ne kadar da güzel oluyor ve siz de böyle yapabilirsiniz. Sadece bunu yuvarlak şekilde yapacağız. Bunu yuvarlayacağız. हाँ जी, आप इसको जो है ना उसी स्टार वाले नोजल से मैं बना रही हूँ और इसको गोल गोल बस ऐसे करके तो फूल बना रहे हैं। Yıldızlı yapıyoruz. Yıldız, büyük yıldız olan ve bunu sadece yuvarlayacağız. Bu kadar basit. Siz de bunu evde deneyin. Çok güzel ve leziz oluyor ve çok güzel görünüyor. हाँ जी, ये देखें, बहुत प्यारा आपका घर में जो है ना वो प्रिंसेस केक बन जाएगा, बहुत प्यारा। Evde siz prenses pasta yiyebilirsiniz. Bazen çocuklar diyor prenses pasta alın ama siz alamıyorsunuz. Bunu evde yapabilirsiniz. Çok güzel, çok leziz oluyor ve çok basittir. ये देखें, ये हमने इसके सारी तरफ ये लगा दिए हैं फूल। Biz bunun dört yana biz böyle yaptık çiçekleri. अब हम इसके फ्रॉक बनाएंगे। Şimdi biz bunun kıyafetlerini yapacağız, elbisenin bu kısmına. अब हमने ब्लू कलर डाल लिया अपने पाइपिंग बैग में और अब हम ब्लू कलर करेंगे इसमें। Şimdi biz mavi ekledik bizim şeyin içinde. Şimdi biz maviyle yapacağız yıldızları.
अब हमने पिंक कलर भर लिया है इसमें. Şimdi biz bunun içine bizim pembe rengini ekledik. Bakın görüyorsunuz ama böyle görünmüyor çünkü pembe hepsi pembe. अब हम इसका कलरफुल सा फ्रॉक बनाएंगे. Şimdi bu rengarenk kıyafetlerine biraz daha renk katacağız. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी जाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह की मज़ीद रेसिपीज़ के लिए आपको मिलती रहेंगी. Şimdi eğer şimdiye kadar siz benim kanalıma abone olmadıysanız şimdi gidin aşağıdaki abone butonuna basın ve yandaki zili de basın ki bizim videolar size ulaşır ve bunun gibi tarifler size hızlı ulaşır ve biz sonradan da Türkiye'de göstereceğiz size söylediğim gibi. Önce de biz hakim videonuzu göstermişizdir ve eğer siz onu görmediyseniz şimdiye kadar aşağıda ben onun linkini veriyorum. अब आप इसको अपनी मर्ज़ी से जो है ना इसके ऊपर फूल लगाएं, इसके ऊपर जो चीनी वाले वो बॉल्स है वो लगाएं. हम इस पे जो है ना ये सिल्वर लगाने lage हैं. Şimdi siz bunun üzerinde istediği şey ekleyebilirsiniz, koyabilirsiniz, çiçek ekleyin, yıldız ekleyin, istediği şey ekleyin. Biz buraya inciler ekliyoruz. Burada gümüş inciler ama şekerli zaten yiyeceğiz bunu onun için. Bu asil değil, sadece şekerli yemek için inciler, gümüş inciler bunu ekledik. Ekliyoruz. Siz istediği şey ekleyebilirsiniz.
siz de gördüğünüz ne kadar kolaylıkla biz yaptık bizim Prenses pastamızı. Biraz zor görünüyor ama zor değil. Çok kolay, siz de yapın evde çok lezzetli Prenses pasta yiyin. और दोस्तों देखें आज हम लोगों ने कितनी आसानी से हम लोगों ने प्रिंसेस रोल केक बना लिया। आप लोग भी बाज़ार से लाने के बजाय घर पे बनाएं, बहुत टेस्टी बनता है। और bununla birlikte biz videomuzu bitirdik. Allah bize güvende tutar, bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. गुले गुले। तो दोस्तों इसी के साथ हम लोग की वीडियो ख़त्म हो गई है। अल्लाह हम लोग का हामी और नासिर हो, हम लोग पे बरकत रहमतें बनाई रखे। तो अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें। बाय बाय।